ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Tauange ke ʻafio ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ke ne ʻafio foki ʻiate koe. Neongo ʻoku totonu ʻa e ʻaho mamalu Malia Tupu ʻImakulata, 8 ʻo Tīsema ʻi he taʻu kotoa, ʻi heʻetau kalenita, ʻi he tohi māhina fakalitusia ʻa e Siasi, toe angamaheni ʻaki pē ke tuku pē fakamamafa ʻene totonu ʻi he ʻAtevetu. Ke tau toki kātoangaʻi ai ʻapongipongi ʻa e ʻaho tonu ʻo e tāupoʻou fungani, Malia Tupu ʻImakulata, ka ko ʻetau hūfanga ia, kāingalotu, ki ʻapongipongi na. Ka tau hiki pē ʻa e feilaulau fakafetaʻi mo kātoangaʻi fakalitusia ʻetau aʻusia e ʻaho tapu hono ua, ko e taimi fakaʻatevetu. Laumālie ko ia ʻoku talitali lelei ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā e kau faifekau, ʻi he ongo tīkoni, kimoutolu hono kotoa pē kāingalotu, Palokia Malia Tupu ʻImakulata. Tau kātoanga ʻi he fanongoa e folofola kuo tuku mai ʻe he Siasi, mo e kaveinga mo e fakamanatu, ko e taimi ʻo e tokateu, ko e taimi ʻo e teuteu, ko e taimi ʻo e tali hāʻele. Ka ko e fakamanatu ko ia e tupu tangata, ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua naʻa ne hifo ʻo tangata, ne fanauʻi mai pea ʻaloʻi ko e tangata, ka ne fakafokifoki lelei kitautolu ki hotau tuʻunga ko e ngeia fakaʻotua. Misiteli ʻoku tau kātoangaʻi he ʻaho ni. Fakafiefia, taimi tatau ʻe tali ha niʻihi ʻetau fānau sākalameta toputapu ʻo e tali ʻEiki. Manatua makehe kinautolu. ʻOku toe ʻi ai mo e talitali māfana makehe ʻi hotau kāinga, tokolahi ko e kau mēmipa ʻo e fāmili ʻo e Palokia Malia Tupu ʻImakulata, kuo mou lava mai mei muli na ke tau kātoanga hoʻomou foaki ʻofa, ko e konga pē ʻo e tokateu fakaʻatevetu, ke teuteuʻi e fale tapu ʻa e ʻOtua, ko e falelotu fakaʻepisikopō, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Talitali māfana makehe ia kimoutolu hono kotoa pē mei muli na, mou lava mai he ʻaho ni. Ko ʻetau houngaʻia ia, tāpuaki neongo hotau masiva, ka tau hanga ʻo fakamahuʻingaʻi makehe ʻi ha toe meʻa ange he moʻui, ka ko e ngaahi nāunau ʻa e ʻOtua. ʻE kau ai hono fale tapu, falelotu fakaʻepisikopō, Malia Tupu ʻImakulata. Ko e angahala pē foki kitaua. Ka tomuʻa tali ko e vaivai kitaua, ʻe fakafeangai ki he ʻOtua, ʻe fakafeangai ʻi hotau kaungāʻapi, ʻi heʻetau fai fononga fakaʻaho ʻi he moʻui. ʻE tomuʻa fai ai ʻa e kiʻi ouau ʻoku tau anga pē ki ai, teʻe lango fakaʻatevetu ko eni, ʻe fakahoko e kiʻi ouau ko ia, ʻo toki foki mai ke fai ʻetau penitenia. Langilangi ʻo e ʻEiki, ko e ʻaho ko eni ke tau kole ki he ʻOtua, tāpuakiʻi ʻa e fale ko eni, kae ʻumaʻā e maama hono ua, faiʻanga ia ʻo hoko mai e maama, Tonga ʻetau faiʻanga, ngaahi uike fakaʻatevetu ko eni. ʻIkai pē ia ʻia Sēsū, ko e maama moʻoni ia, ʻene huelo, ʻe tofa ʻetau hala, ʻi taimi, ʻi ʻitāniti. ʻOku kole fakatomala moʻoni, kae taau ʻetau kau ki he misiteli toputapu ʻo e Misa. Kimuʻa ke tau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻi he kolōlia, fakahoko leva ʻi he kiʻi ouau ko eni, ʻa ko hono luluku mo hono fakatoputapui e ngaahi konga ʻo e falelotu naʻe kau ʻi hono fakaleleiʻi, hili ange e ngaahi fakatamaki fakaenatula he ngaahi taʻu kuo hili. ʻI ai e ongo faifekau, pātele te na luluku ʻa e ongo kapela falelotu, ʻe te u fononga au ʻi loto mo e vaitapu ʻe taha. Hono luluku e konga ʻuluaki ʻo e huki ʻo e falelotu, ka ko e sioʻata ko ia ʻi hono hūʻanga. Pea te u foki mai leva ke luluku ʻa toputapui ʻa e konga mahuʻinga ko eni ʻe taha, stained glass window, ʻe fakatātā mo e ʻīmisi ʻetau Faʻē Tapu. Lolotonga ko ia, tau hiva e kolōlia, hono fai e kiʻi ouau ko ia. Tauange ke ifo mai ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ka ne tataki kitautolu ki he moʻui taʻengata. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e tāpuakiʻi ia ʻo e falelotu ko ia Malia Tupu ʻImakulata, ʻa e ngaahi fakafoʻou ko ia ʻo e hili ko ia monuka e falelotu ʻi he afā ko ia Kita, talu mei he 2018. ʻI he konga kimui ko ia e falelotu, matapā houʻanga ʻo e falelotu, ʻa ia ko e sioʻata ia hāʻele hake, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ʻīmisi ko ia ʻo Sēsū, ʻE kau mo ia ʻi hono fakafoʻou ʻi he falelotu ko ia Malia Tupu ʻi Makulata he pongipongi ni. Pea ko e tāpuakiʻi ia he pongipongi ni kau ai e ongo kapela ʻe ua. Mo e ngaahi fakafoʻou kotoa pē ʻi he falelotu ko ia Malia Tupu ʻi Makulata ʻi he pongipongi ni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo fai manavaʻofa, fakaava homau ngaahi loto ʻaki hoʻo talitali lelei ʻa kimautolu ko hoʻo fānau. Pea ke toʻo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku nau fakataleʻi ʻemau talitali fiefia ʻa Kilisitō ko ho ʻAlo. kae lava ke mau ʻinasi ʻi hono poto fakaʻotua, mo hoko foki ʻo taha mo ia ʻi haʻane toe hāʻele mai. He langilangi ʻa ia ʻoku ke ʻafio mo pule ai fakataha mo koe, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua pē taha ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Paluki, vahe 5. Huʻi ā ho tauangaʻa mo e teunga fakamamahi, ka ke ʻai maʻu pē e teunga langilangiʻia ʻo e ʻOtua ʻo taʻengata. ʻAi ke ke pulupulu maʻu pē e teunga ʻo e haohaoa fakaʻotua, pea ke tui maʻu pē ʻi ho fofonga e kalauni e langilangi ʻo e taʻengata. Koeʻuhi kuo fakakaukau e ʻOtua ke fakahā ho langilangi ki he kakai kotoa pē he lalo langi. Pea ko ho hingoa taʻengata mei he ʻOtua, ko e melino he haohaoa, mo e langilangi he faitōnunga. Mou tuʻu hake, ʻe Selusalema, mou tuʻu he ngaahi māʻolunga, pea hanga ki he hahake. Mou vakai atu ki hoʻomou fānau, ʻoku nau fakataha mai mei he hihifo mo e hahake, he fekau ʻa e tokotaha māʻoniʻoni, pea ʻoku fiefia, ko hono toe fakamanatu kinautolu ʻe he ʻOtua. Neongo naʻa nau lue lalo pē ʻi hono ʻave kinautolu meia kimoutolu, pea ko e fili naʻa nau kaungā fononga, ka ko eni, ko e ʻOtua, kuo ne toe fakafoki mai kinautolu, ʻo hangē ha kau pilinisi ʻoku fata mai he langi. He ko e ʻOtua, kuo ne tuʻutuʻuni ke holoki e tumutumu e ngaahi moʻunga tuputupuʻa, mo tanu e ngaahi teleʻa, mo fakatokalelei e funga e fonua. Koeʻuhi, kae laka atu ʻa ʻIsileli he malu mo e malumalu e langilangi e ʻOtua. Pea ko e vaotā mo e ngaahi ʻakau kakala, te nau fakamalumalu ʻa ʻIsileli, he ko e tuʻutuʻuni ia kuo fekau ʻe he ʻOtua. Pea ko e ʻOtua, te ne tataki fiefia ʻa ʻIsileli ʻi he malumalu mo e langilangi, pea puipuituʻa ki ai ʻene fai meesi mo e fai tōnunga. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaleaki, Saame 97. Mou hua ha hiva foʻou ʻi he ʻEiki, he kuo ne fakahoko foʻou ki he ʻEiki. He kuo ne fakahoko ha ngaahi mana fungani. Ko hono toʻukupu toʻomataʻu mo hono nima tapuhā. Kuo ne maʻu ʻa e fakamoʻui maʻana. Ko e ʻEiki, kuo ne ʻosi fakahā ʻa ʻene fakahaofi. Ko ʻene faitotonu kuo ʻosi fakahā ki he ngaahi puleʻanga. Pea kuo ne manatua ʻa ʻene moʻoni mo e ʻofa ki he fale ʻo ʻIsileli. Kuo mamata e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani ki he fakahaofi ʻa hotau ʻOtua. Kalanga ki he ʻOtua ʻa māmani kātoa. Mou hiki tueʻi hoʻomou fiefia. Ko e ua ʻo e folofola, tohi ʻa Paula ki he kakai Filipai, vahe ʻuluaki. Ngaahi tokoua mo e tuofāfine, ʻoku ou lotu maʻu pē ʻi he loto fiefia, ʻi heʻeku hūfia kotoa kimoutolu. Koeʻuhi ko hoʻomou fengāueʻaki fakataha mo e ongoongolelei mei he ʻuluaki ʻaho ʻo aʻu mai ki he taimi ni. ʻOku ou falala ki he meʻa ni. Ko e tokotaha naʻa ne kamata ha ngāue lelei ʻiate kimoutolu, ʻe kei hokohoko atu pē hono fakahaohaoa ia ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo Kalisito Sēsū. Ko e ʻOtua ʻa ʻeku fakamoʻoni, ʻa ʻeku fakaʻamua kiate kimoutolu kotoa ʻa e ʻofa ʻa Sēsū Kalisito. Pea ko eni ʻeku lotu, ke toe tāpuekina ʻo lahi ange hoʻomou ʻofa ʻi he ʻilo mo e faʻahinga fakakaukau kotoa pē, ke ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga, koeʻuhi ke mou maʻa mo taʻehalaia ʻi he ʻaho ʻo Kalisito. Fonu ʻi he fua ʻo e māʻoniʻoni, ʻo fakafou mai ʻia Sēsū Kilisitō, ke fakalāngilangiʻia mo fakamālōʻia ai pē ʻa e ʻOtua. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateu ʻo e ongoongolelei. Fakahoko atu e Tēvisi ʻe Limanopō. Tuʻunga he talangofua ʻa Malia ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ne hoko ai ko e faʻē ʻa Sēsū. Tauange ke feʻiloaki mo kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tapu ʻi hono tohi ʻe Luke. In the 15th year of the reign of Emperor Tiberius, when Pontius Pilate was governor of Judea, and Herod was ruler of Galilee, and his brother Philip, ruler of the region of Iturea and Trachonitis, and Lysanias, ruler of Abilene. During the high priest of Annas and Caiaphas, the word of God came to John, son of Zechariah, in the wilderness. He went into all the region around the Jordan, proclaiming a baptism of repentance for the forgiveness of sins, as it is written in the book of the words of the prophet Isaiah. The voice of the one crying out in the wilderness, "Prepare the way of the Lord. Make his path straight. Every valley shall be filled, and every mountain and hill shall be made low, and the crooked shall be made straight, and the rough ways made smooth, and all the flesh shall see the salvation of God. Luke ko hono 3 ʻo e vahe. Pea fai mai ʻo aʻu ki he taʻu hono 15 ʻo e pule ʻa Sisa Taipilio he tapa ko ia ʻo māmani, naʻe feʻunga ia ʻoku kōvana ʻa Ponitō Pailato ʻi Siutea, kae pule ʻa Hēlota ʻi Kāleli, pea pule ʻa e tehina ʻo Hēlota ʻa Filipe ʻi he vahe ʻAitulia mo e vahe Telakonaitisi. Pea pule leva ʻa Lisainiasi ʻi ʻApiline. Kae taulaʻeiki lahi ʻa ʻAnanaia mo Kaiafasi he kakai Siu. Lolotonga e nofo ʻa Sione ko e foha ʻo Sākalaia he toafa, kuo folofola ki ai ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ʻalu ʻa Sione ʻo malanga ki he kakai naʻe nofo he tafatafaʻaki ʻo vaitafe Soatani. Pea ne pehē ʻe ia ʻi heʻene malanga, Mou tafoki ki he ʻOtua pea papitaiso, kae fakamolemoleʻi hoʻomou angahala. Ko e lau eni ʻa e palōfita ko ʻAisea kia Sione. Ko e kalanga eni ʻa e tokotaha he toafa, Teuteu e hala ke hāʻele atu ai ʻa e ʻEiki. Tanu e teleʻa kotoa, holoki kotoa e ngaahi moʻunga mo e ngaahi tafungofunga ke tokalelei. Fakahangatonu e ngaahi hala ʻoku afeafe. Fakatokalelei e ngaahi hala ʻoku tokakovi. Pea ʻe toki mamata ai e kakai kotoa ki he mana fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Taimi pehē ni ʻo e taʻu kotoa pē, siʻi kaungā fononga, fakaʻosiʻosi e taʻu. Tau anga maʻu pē ko e taimi makehe ʻo e feʻiloaki. Kau ai hono talitali ʻetau kau folau mei muli. Pea mo hono ngaahi nāunau ki hono talia kinautolu, e teuteu e fōtunga kehekehe. Pea ko e taimi fakafiefia, fai ai ʻa e ʻamanaki ki he feʻiloaki ko ia. ʻE fungani ʻaki hono laumālie fakakilisimasi. Ka ko ʻetau talitali hāʻele fakamanatu, ko ha mana ia, ka ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke hāʻele hifo hono ʻAlo ʻo tangata. Laumālie ʻe fai ʻaki hono talitali ʻetau kau folau mei muli. ʻA ia naʻe fakataumuʻa ʻi he tui ai pē ko e konga e talitali hāʻele, talitali fakamanatu, fakalotu. Ka ko ʻenau lava mai, ʻe fai e kole kiate kinautolu, ʻo nau lukuluku mai e kiʻi sēniti, kae fai atu mei Tonga ni, Kōmunio pe ko e Palōkia Malia Tupu ʻImakulata, hono ngāueʻi he houngaʻia, ke hoko ia ko e konga ʻetau talitali hāʻele fungani, Ka ko hono teuteu ʻa hono fale tapu, ʻa ē ʻoku fai ai hono fakamanatu e ngaahi misiteli kehekehe, ʻo kau ai e misiteli e tupu tangata ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e talitali ia kuo anga pē ki ai hotau kakai fonua, ko e kakai tali hāʻele ia hotau Tuʻi, Houʻeiki, mo e kau fakaʻolunga ʻo Tonga, mātuʻa tapu. ʻOku tau anga hono talia kinautolu ʻaki e ngaahi fakafōtunga kehekehe ʻoku ou lave ki ai. Lēvolo e fāmili, ʻoku ou tui ʻoku tau anga ko e teuteu ʻeiki mo tuʻi fale, fai hono valivali. Tuku kehe ange teuteu ha meʻakai makehe. Ko e teuteu ʻa e masiva, ke talitali ʻaki ʻa e kāinga masiva, ka ʻoku nau ʻai kona mai ha tokoni ki he masiva, ke langa hake hotau masiva. Ko e ʻuhinga ia ʻa e ʻAtevetu, ko e hifo e ʻAlo ʻo e ʻOtua fakamasivesiva, ʻi he founga ko ē mo e lea ʻe mahino taha ki hotau tūkunga fakaetangata. Pea naʻe fakaofo ia naʻe ʻikai ke fai ha ʻamanaki ʻe fili he ʻOtua, neongo naʻe tokonaki pe talia ʻa e palōmesi ia ko eni he toʻu tangata, he ngaahi taʻu. Ka ʻoku pehē fau ʻa e mahuʻinga ki he ʻOtua, ʻene fie hifo kumi kāinga ki hotau masiva, ki hotau tangata, ʻe teu fuoloa ia. Toʻu tangata, ki he toʻu tangata, ʻe maama motuʻa, pea toki faifai ange he taʻu ʻe 2000 kuo hili. ʻE ongo ia ʻe ʻOtua hono finangalo kuo poloʻuto, kuo ngali kuo taimi, kuo kakato e taimi, kae hifo mai ʻa hono ʻAlo ke tangata, ke fai ai hotau fakafokifoki, ke fai ai hotau fakamoʻui. He naʻa tau talangataʻa, pea fakameleʻi ʻa e haohaoa mo e māʻoniʻoni ʻo ʻene faʻu ʻi he kamataʻanga. Manatu ki he kiʻi malaʻe vakapuna motuʻa ʻi Fuaʻamotu, mau kei iiki, mau nofo ʻunaloto ko e foki mai homau ngaahi ʻangikolo mo e kau folau ki muli. Kei māfana e māvae, fetāngihi, puli atu e kiʻi vakapuna. Mau ōmi ʻo fai e tali. Tali he ʻamanaki motuʻa mele. Tokua ʻe ʻai kona mai kiʻi sēniti, ko e kiʻi meʻaʻofa. Ka ko e laumālie ia naʻe fili he ʻOtua ke ne fakaʻohovaleʻi ʻaki e faʻahinga e tangata, ke ne fakakakato ʻene palōmesi. Ko e hifo e ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Ko e meʻa naʻe fakaloloma ʻaki naʻe ʻikai fai ha ʻamanaki ai. Pea naʻe ʻikai ke fai ha tui ki ai. He lava fēfē ki ha ʻOtua ke hifo ngā vaivai, ʻīmisi, tuʻu laveangofua. Kae pehē fau ʻene fili e founga ko ia, ʻa ia ʻoku tau ui ko e misiteli ʻo e tupu tangata. Ko ʻetau ngafa leva ia, uike ʻe fā, ke tau fononga ai ki he teuteu ko ē ʻoku taau taha, ʻo hangē ko e ngaahi potu folofola te tau fononga mo ia. Ngāueʻaki e ngaahi ʻīmisi, tala ki ʻIsileli. Holoki e ngaahi moʻunga, tanu e ngaahi teleʻa. Ko e ʻīmisi kotoa pē ʻo e tokateu taupotu taha, ʻe taau mo e tali hāʻele ʻa kitaua e tangata. ʻE kehe ia mei heʻetau founga tali angamaheni, ʻe vali hotau fale, te tau ō ki he ATM ke toho mai ke lahi. ʻO fai ʻaki ʻa e ʻunaloto ki ha toli pea foki haʻatau kāinga Tonga masiva, kumi fonua ua, kae ʻomi ha kiʻi ʻaikona ke tali atu e fanga kiʻi fofonga, ko e fānau e masiva. Ko e tali hāʻele ʻa kitaua ʻoku talanoa ki ai e ngaahi potu folofola e ʻaho ni. Ko e tokateu ia mei loto. He ko e ʻafioʻanga eni ʻo e ʻOtua, ko e loto e tangata mo e fefine. Pea ko ia ia ke vali, ko ia ia ke fai hono holoki e ngaahi moʻunga, ko ia ia ke fai hono tanutanu. Ka tautefito ko hotau ngaahi loto fakaetangata. Ko e meʻa fakafiefia ia, ka fai ha fakalelei. Māfana hoku laumālie heʻeku tuʻu atu mei heni he houa ko eni. Konga hoku fatongia. Vaka e tauhi sipi. Pea naʻe ʻilo pē kau faiva ko ē ʻAositelēlia. Naʻa nau kiʻi omi ke tā ʻenau faiva pea tau kiʻi fiu tali. ʻOku ou tui pē naʻa mou pehē, ko fē tama e ʻapi? Mau tali he nima. Pea u hū atu leva fai kiʻi kole fakamolemole. Kau faiva, kuo mou fuʻu talavou. Fōtunga lelei. Ka mou kiʻi kātaki talitali. ʻI hoku fatongia ke fai e kiʻi fakalelei hoku kiʻi tuliki hoku toko ʻi fale. Fakatauhi sipi. Pea ko e fakanounou e talanoa. Fiefia, fai kiʻi melino. He naʻe fai kiʻi fetāʻaki. ʻA e loto fale pē ʻo e siasi, he taha ʻetau ngaahi kupu. Ko e talanoa pehē koeʻuhi, ko e tūkunga ia lelei taha ʻetau hanga fakahoungaʻi ʻo e tali hāʻele ʻo e ʻatevetu. Ko hotau loto. Ko e kikite ia ʻa ʻAisea. Pea ko e ʻeko ia e kosipeli naʻa tau fanongo ki ai. Tīkoni ko eni ko Chris. I just told him before we came, "Chris, can you proclaim the gospel in English?" Then the deacon here will proclaim in Tongan. He not only proclaimed, he sang it. ʻOku pehē fau ʻetau houngaʻia he teke langi e ʻOtua. Ko ʻetau talaki ʻene folofola. Ka ko ʻene ngaahi folofola ia ke fakamāʻopoʻopo ki ai hotau ngaahi loto fale. Ko e tofa hala ia ki hotau ngaahi vaivai. Mo e ngaahi kaukau peau hotau fuʻu loto fakaetangata. Pea ko e ʻuhinga ia ʻatevetu. Tau ʻilo kotoa pē ko e lea fakalatina. Adventus. Ko e ʻuhinga, ko e tau mai, ko ʻenau fotu mai, ʻoku nau ʻasi mai, ko e fononga ena kuo hā mai. Advent. Pea fai leva e tuʻamelie, fai e tali. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku haʻu mei ai ʻetau foʻi lea ko e vigil, pe ko e pōleʻo. Ko ha faʻahinga lelei ʻo ha tokotaha, tau nofo ʻamanaki ki haʻane fotu mai. Ko e kiʻi talanoa fakatuʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai Fuaʻamotumotuʻa, mātuʻaki lelei. ʻO mai ko e tali ko ē vakapuna, kei iiki. Ko e tali ko ē ko e haʻu eni mau ʻangikolo pe ko ha taha. ʻE tufa mai mau lole. Pea ke mau sio ko ē ki he nofo tali laulau houa. Ko e ʻuluaki meʻa ʻoku ʻasi mai ko ē he kiʻi malaʻe vakapuna motuʻa. ʻUluʻakau ia foki ʻaho ko ia pea vā ʻo tā, kuo tā eni. Ko e ʻuluaki meʻa ko ē he kau leka ʻe mautolu ko e sio atu, ʻasi mai ʻa e kiʻi foʻi maama. Kaila e kau leka. Ko e vaka, ko e vaka. ʻOku taipe ʻatevetu ke tau tali hāʻele, ka tau sio ki he ʻuluaki malama mai e ʻatevetu. ʻEne fotu mai, ʻenau ʻasi mai, ko e mōmeniti koula ia. Ko e ʻuhinga e ʻatevetu, ko ʻetau nofo tali pe fakamanatu ʻa e talitali lahi naʻe fai ʻe ʻIsileli he maama motuʻa. Naʻa nau nofo pē ko e kakai tuʻamelie. Hangē ko e talanoa ʻenau ngaahi folofola he ʻaho ni. Tohi Paluki naʻa tau fanongo, talaki lelei e fonua. Ko e ui ki ʻIsileli, Selusalema, huʻi homou tauangaʻa. Huʻi homou teunga fakamamahi, ka mou tui he teunga langilangiʻia e ʻOtua. Kaungā fononga. ʻOku taha pē ʻuhinga ʻo ʻetau toe fakamanatu e talitali hāʻele. Kae foʻou hotau teunga. Kae langilangiʻia hoʻo fotu mai. Ko e lea e tohi Paluki, mou fiefia ʻIsileli, kei manatua pē kimoutolu he ʻOtua. Te lava pē foki kita ʻo tala he fōtunga e tangata ha taha fakatātā, naʻe inu kava ʻanepō, inu kava Tonga, pe inu ʻolokaholo. He ʻoku liliu ai hotau fōtunga. Pe ko ha taha naʻe mamahi ha meʻa, ʻoku twist pe deform hotau fōtunga. Ko e lea naʻe fai he tohi Paluki ki ʻIsileli, ʻIsileli, te mou fotu langilangiʻia. Pe kakato homou fōtunga ko e faʻu pe fakatupu he ngeia e ʻOtua. Koeʻuhi ko e tokamālie ʻa e loto. ʻO hono ʻuhinga ʻoku makehe ai ko ē ʻoku tau lava pē ʻo sio ki ha taha ʻoku loto lelei, pe naʻe fai ha foʻi fakalelei, pe tukunga mālie he ʻatevetu naʻe ʻalu ʻo kofesio. Ka ko ʻene hanga ʻo holoki e ngaahi moʻunga ʻi hono loto. Ka ʻoku toe ʻomai pē ʻe he ʻOtua, fou mai hono ʻAlo, kaungā fononga, ʻa e founga ke fai ʻaki ʻa hono talitali ia. He ʻikai ke lava ia kitautolu hotau ivi. Ko e kalāsia pē. ʻI ai e kiʻi motuʻa ʻoku faʻa tohi ʻīmeili mai mei ʻOkalani. ʻOku lau ʻe he tokolahi hangē ʻoku kiʻi meʻa ko ā tokua hono ʻatamai. Ka ʻoku fakakaukau lelei pē. He sio ʻoku aʻu ki he tuʻunga, ʻoku ne akoʻi ʻe ia au. Fakaʻosi maʻu pē ʻene tohi ʻo ne pehē mai, ko e kelesi pē foki ʻepikopō ē. Ko e misa pē foki ʻepikopō ē. Pea ʻoku ou lave ʻeku tohi pehē ki he kau pātele, meʻa pē eni e kau pātele. Ka ʻoku ne ʻomai e foʻi pōpoaki mahuʻinga. Kaungā fononga, ko e fakafou ko ē ʻoku ʻuhinga ʻete fetuʻu, he ʻikai te ke lava ia koe ʻia koe pē. Kapau naʻe ʻi ai siʻau faingataʻaʻia ʻi ha taha pē naʻe lavelavea, pea ke pehē, te u nofo pē ʻo tali he ko au ʻoku ou tonu ke haʻu, te ke tali koe taʻengata. Te ke lotu koe ʻo kole ki he kelesi. Te ke fakavaivai koe he ʻao ʻo e ʻOtua. Kae ngāue mai hono māfimafi he ko e ʻuhinga ʻene hifo tangata, ke u tui homou teunga. Pea mou muimui heʻeku founga, ko e hā? Fakavaivai. Fakatōkilalo. Kae ngāue ʻa e kelesi. Koeʻuhi he ʻikai te ne fakamālohiʻi ʻe ia koe mo au. Te ne nofo tali, ko fē te ke toki pelu ai ho fuʻu moʻunga, mo hoku moʻunga, ko fē taimi te u fakavaivai ai. Ko e tāpuaki ia ʻo e ʻAtevetu. Ko e taimi makehe kia koe mo au ʻe siasi, hotau loto fale, hotau lavelavea, hotau fielahi, hotau tukulolo he matapā ʻo e kiʻi fale manu. ʻA e ʻOtua naʻe hifo tangata, ʻo ne ʻomai ʻa e founga, pea ʻikai ke fakaofo, ʻikai ke tau fie tukulolo. Ka kuo ʻomai ʻa e ʻīmisi ko eni ʻi heʻene ʻofa, ʻi heʻene fakaʻamu ke tau maʻu e langilangi hotau fakaʻofoʻofa fakaeʻotua. ʻOku fotu mai pē ia hangē ko ʻene tala ki ʻIsileli, ko hoʻomou langilangi fakaeʻotua, ʻi hoʻomou piki pe toe foki ki homou ʻOtua. Malaʻe ko eni ʻoku ui ko e pisinisi, ʻi ai e foʻi lea ko e partnership. Lea mahuʻinga ia. Ka partnership ha ongo fonua, pe ko ha ongo puleʻanga, pe ko ha ongo kautaha, pe ko ha ongo pisinisi. Hoko leva e kiʻi foʻi lea ko ia ʻoku mahuʻinga ke na fakatou talangofua ki ai, pea ʻoku ʻi ai leva e kiʻi meʻa ke na fakatou fakapapau ki ai. ʻE ʻi ai e lelei ʻa e tokotaha ko ē, palōmesi mai he foʻi partnership ko ia, ʻe ʻomai ki hē. Hanga leva he tokotaha ko ē ʻo fakapapauʻi atu he aleapau, te u ʻoatu leva ʻe au. Hangē ha kiʻi fakafetongi ʻi he laumālie ʻo e fekāingaʻaki, pe ko e ui ko e partnership. Ko e hā e ʻuhinga ʻeku talanoa ki ai? ʻE lava pē ke ʻomai e ʻīmisi ko ia, ko hano toe fakamatalaʻi ia ʻo e fuʻu misiteli ko eni ʻoku ta fononga ai he ʻAtevetu, pe ko e kumi kāinga mai ʻa e ʻOtua ʻo tangata, pea ke ne ʻafio ʻi hotau loto. Ko e aleapau leva, te u kei ʻOtua ai pē ʻo taʻengata pea tuʻu taʻemauea ʻeku palōmesi. Meʻa pē taha ʻoku ne kole mei hotau tafaʻaki, ko ho loto. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai hotau loto, ʻoku tau ui ko e temipale ʻo e ʻOtua, ko hono ʻafioʻanga, pe ko e kiʻi fale manu ke ne ʻImanuela ai. Meʻa pē taha ʻoku ne kole, te ke fakavaivai mai ʻo ʻomai ho loto, kae kakato ʻeku tafaʻaki ke u ʻoatu ʻeku palōmesi. Pea ko e ʻuhinga e ʻAtevetu, ko e siofi foʻou, toe vali foʻou, ʻikai ko hotau ngaahi fale fakamatelie, temipale ʻo hotau loto. Kiʻi valivali ʻi he fakavaivai, kae lava leva ke kakato ʻa e ʻunaloto ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai kiate koe mo au, he toki kakato ai ʻa e fiefia ʻoku ne fakaʻamu ke ʻinasi ai ʻa koe mo au, ko ʻene fānau. Talanoa ki ai e tohi ʻa Paula ki he kakai Filipai, folofola hono ua, tau fanongo ki hono talaki. ʻOku pehē ʻe Paula, ko ʻeku lotu, kakai ʻo Filipai, ke tupulekina ʻi he ʻofa. Fai e lea e sea ʻetau kōsilio ʻaneafi, hono talitali māfana kau folau. Pea pehē mo e ʻaki, tatafu. ʻI ai e kiʻi misiteli heni ko e feʻofoʻofani. Ko ʻetau feʻofaʻaki pē ko e kakato ia. Faleta ko e maʻu kātoa. Pea ʻoku ʻi ai e moʻoni ai. Ko e lea ko eni mahuʻinga ʻa Paula kakai Filipai. Siʻoku kaungā fononga. Mou tupulekina he ʻofa, mou nofo ʻi he lelei, mo e angatonu kotoa pē. Koeʻuhi ka hoko mai ʻa e ʻaho ʻo Kilisitō, kuo mou fotu mai ʻo taau. Kau fuakava ʻEiki, mou ʻasi fakaʻofoʻofa. Naʻe fanafana mai mo faiako ʻaneafi. ʻE fai ʻafē ʻa e tali ʻEiki ko e fofonga, pau talangi. Kiʻi taimi nounou tamai ʻe ʻohovale mo seniolo. Ka tau toki ʻai ʻi he moeaki Kilisimasi. ʻEke, ʻi ai tau tali ʻEiki he Kilisimasi, tamai e faiako, Selina. ʻIo. Te tau teuteu lelei, ʻe toe kiʻi akoʻi foʻou e kau faifekau, he optional pē, te tau māmālie pē, ko hono ʻuhinga ia e tulutuiʻanga ko eni. ʻE kiʻi fakahinohino foʻou e kau faifekau, naʻa tau anga pē ko e tali ʻEiki ko ē, ko e ʻū tulutuiʻanga, pea fai e kiʻi hangatonu pē ki he fofonga. ʻAho ni, hamu vave, hangē ha pisikete, tapu mo kimoutolu. Mole ngeia e ʻEukalisia, hotau mafutefua. ʻEukalisia. Tumutumu ʻene meʻaʻofa ke toe fakamasivesiva. Lea ki heʻene kau ako, mou fai eni. ʻI he pō moeaki ʻene pekia. Kuo pau leva ke tau hanga he konga mo e tafaʻaki ʻatautolu. Teuteu lelei. Ke fakahoungaʻi e fuʻu meʻaʻofa. Pea ʻoua te tau paʻusiʻi. Ka te tau teuteu ki ai he Kilisimasi. ʻE fakaili kei iiki pē fānau ʻi he ʻapasia ʻOtua. Ko ʻetau tukuange pē ko ē ke fuʻu pā ko ē ʻoku hiki ki ʻolunga ke faingofua e meʻa kātoa pē. Ko e ngofua meʻa kātoa ai pē e meʻa toputapu. Fakafiefia hoʻomou kau mai ke fai hoʻomou fuofua tali ʻEiki he ʻaho ni. Ka ke fatongia ai ʻa kimautolu lalahi, ke hūfekina kimoutolu. Ke hā? Ke aʻusia e taumuʻa ʻoku talanoa ki ai ʻetau potu folofola he ʻaho ni. Pea taumuʻa ki ai e ʻuhinga ʻo e ʻAtevetu. Ko e taimi makehe ʻo e teuteu hotau laumālie. Ko hai kitautolu ke ne foaki mai e fuʻu meʻaʻofa ko eni? Ko e ʻEukalisi. Ko e ʻuhinga foʻi lea ʻEukalisia faka-Kaliki, ko e fakafetaʻi. ʻIkai ko ʻetau koloa pē ia ʻoku tuha mo taau mo e tangata, ko e fakamālō, ko e maʻu mola, meʻa kotoa pē naʻa mo e mānava. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga e ʻEukalisia ʻoku ou fakaʻosi ʻaki e fakahoha, ko ʻetau kātoanga fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene foaki mai ʻa hono ʻAlo. ʻIkai ngata pē ke ne mamahi ʻo pekia kae huhuʻi ai koe mo au angahala. Pea ne toe foaki mai he pō moeaki siʻene pekia ki heʻene kau ako, ʻa e kau fakavaʻe ʻo e siasi. Mou fai eni ko e fakamanatu. Tau ʻikai ke ʻuhinga ke fakamanatu ʻatamai ʻataʻatā, ʻoku ou ʻi heni tonu ʻi he ʻata e mā pea mo e uaine. Hoko atu ʻetau kātoanga pongipongi na, ʻi he teuteu faingofua pē. ʻAneafi ko e talitali kau folau. ʻO ka pongipongi na kamata ʻaki e ʻaho totonu ʻo e taʻahine ko Malia. Kole ke mou kātoa mai ki ai. Ko e ʻaho ia, hono ʻaho totonu ia, ka hoko ai ʻetau misa ʻi Malia Tupu ʻImakulata, tau toki hoko leva he efiafi. Mahino pē kiate au e lipooti mai ʻa e kau fakamatala ʻaneafi, kei toe pē fanga kiʻi meʻa ke fakaʻosiʻosi. Talanga mo Seniolo, hangē pē ʻoku kiʻi ʻata fakapōpōʻuli ʻetau potu tapu. He ʻikai ke fai ha fuʻu alasi ko e fokotuʻutuʻu ʻe he kau tangataʻeiki kimuʻa. Ka ʻe māmālie pē. He kapau ʻe toe kiʻi liliu e kiʻi pōpōʻuli, ʻo hangē ko e ngaahi kafītulolo tālā ko ē ʻi māmani. Ke kiʻi hinehina mai. Ke kiʻi maama mai. Ka te tau luelue māmālie pē. He ko e fai fakafalala ki he masiva, ʻa ke u fakahoaʻa ʻanenai. Ko mou siʻi foki ko eni, ko e foki pē ʻo kamata kiʻi okooko. Mo e kiʻi tātānaki, he moʻoni pē tukuhua e pātele ʻAmelika meʻa. Pīsope, ʻoku hangē ha mataʻisaoa e feinga paʻanga mai kia mautolu. Kae lau pē, ʻosi fai pē. Tau ngaahi ako tutuku, fai ʻenau fai kiʻi teuteu. Ka pehē ʻa ʻetau fiefia kitautolu heni, kuo lava e konga lahi ʻo ʻetau ngāue, luluku ia fakatoputapu e ʻaho ni. Ko ʻetau matapā leva, ʻa ia ʻoku ʻi ai hano kiʻi fai kiʻi bronze, toki taʻu mai he uike kahaʻu. ʻOku ou tui ka aʻu pē ko ē ki he moeaki ʻo ʻetau kātoanga fakasiupeli kuo tupangi mai mei Loma, kamata leva kakato ʻetau ouau he falelotu fakaʻepisikopō, taʻu mai ʻetau matapā. Kae kehe, te tau lotu pē mo hūfaki, tau kole Mafimafi ke ne tokoniʻi kitautolu, tau hanga fakamahuʻinga siʻono fale tapu, tau hingoa ki he faʻē naʻa ne hanga ʻo ʻaloʻi ʻa e tamasiʻi ʻOtua fakamasivesiva, hifo tui hotau teunga, kae fai ai hotau fakalelei, koeʻuhi ke tau maʻu e kakato mo e lāngilangi hotau teunga fakangeia fakaʻotua, tau toe maʻu ai hotau nofoʻanga, puleʻanga taʻengata ʻo hēvani. Tāpuekina kitautolu folofola, māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Meʻa hake ke tau talaki e lotu tui. ʻOku ou tui ki he ʻOtua, ko e Tamai Mafimafi, Fakatupu ʻa e langi mo māmani. ʻIa Sēsū Kalaisi, ʻa e ʻEiki, ʻa ia naʻe tangata ʻi Kāinga ʻofeina, ke tau kole ki heʻetau Tamai Fakahēvani ʻo fakalea kiate ia ʻi he tui ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e māmani kae ʻumaʻā e siasi, pea pehē ki hotau ngaahi lotu fale fakafāmili, pea pehē foki e fiemaʻu makehe hotau palokia ni. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia ʻa e Tuʻi Tapu, kau taki ʻo e Siasi, faʻahinga tapu, kau ngāue ʻevangeliō, mo e kau ngāue fakamisiona ʻa e Siasi. Fakatauange ke nau maʻu ʻa e loto ʻo e tui mālohi ki hotau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, pea loto vēkeveke mo fiefia ke ʻave ʻa e kosipeli ʻa Sēsū ke aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia mo fakamālōʻia e ngāue kuo lava. ʻEiki lelei, ʻoku mau nēkeneka ʻi he kiʻi mokimokiʻi fatongia ne mau momoi. Foaki pea fakalelei ʻaki ho fale tapu. Pehē ka ne taʻeʻoua hoʻo tokoni mo hoʻo maluʻi, ʻe ʻikai te mau aʻusia e ʻaho ko eni. Fakaivia ange homau tauhi palokia, pea mo e kau nima ngāue. Naʻe ʻanautolu ʻa e mamafa ʻo e fatongia. He kuo hoko ʻenau ʻosikiavelenga, ko e makatuliki tauʻolunga lelei mo tuʻuloa ki he fale tapu. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau mātuʻaki tui ʻo moʻui ʻaki ʻa e ngāue lelei kuo kamata ʻe he ʻEiki ʻi hotau ngaahi loto, ka ko e ngaahi fua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau fonu ngutungutu ʻi he ʻofa, fiefia, Melino, Angamokomoko, Angaʻofa, Angatonu, Angafalala, Angakātaki, mo e Angafakamaʻumaʻu, ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe toe hoko mai ai ʻa Kilisitō. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia ʻa e kāingaʻofa kotoa kuo tau fetākinima mo pikipikiuma, ke tau ʻinasi ai ʻi he ngaahi tokoni fakaʻofoʻofa ki hotau ʻapi ko Malia Tupu ʻImākulata. Fakatauange ke tau malingi mai ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻo fakapulupulu ʻa e ngaahi loto fale kotoa pē, mo fakalahi homou ngaahi ʻaiʻanga meʻa, pea fakatopono foki mo honau ngaahi hōfangahau. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau tali ʻa e Kilisimasi ko ha misiteli ʻo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi ha feituʻu ʻoku ʻikai ke tau ʻamanaki ʻe ʻi ai ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e masiva ʻi he lotolotonga ʻo e mātuʻaki fiekaia mo fieinua fakalaumālie, mo e toupili fungani ki he momona ʻo e Kilisimasi. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange, ko ʻetau talangofua kakato ki he folofola ʻo Kilisitō, ʻe tupulekina fakautuutu ʻetau ʻofa ki he Taha Tolu Tapu, ʻofa ki hotau ngaahi kaungāʻapi, ʻofa ki he masiva mo e faingataʻaʻia, pea maluʻi mo mahuʻingaʻia ʻi he toenga ʻo ʻene fakatupu ʻa e ʻātakai mo e kakai kuo tuku mai he ʻOtua ke tau hūfekina mo tokoniʻi. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Kole ke tau manatua makehe ʻetau lotu ʻoku fai, faiʻaho melesiale fakaava, he ki ʻAsela Mateo hono ʻaho e ʻaho ni, Sima Kalolaine, Sia Monoʻaho Junior Moeaki, tau tahataha, Tatafu Moeaki, Sia Monoʻaho kae ʻumaʻā Palu Kaihea. Tau kiʻi fakalongo siʻi pē, tau kiʻi fakamāʻopoʻopo, kole ke tau manatua makehe melino ʻi māmani, ngaahi fonua ʻoku fai ai e tau mo e fetāʻaki. Tau lau fakataha, Siʻoto ʻofa Malia. Ke maʻu ʻa e kalāsia, ko e ʻEiki, ke monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, ko e tāpuaki ʻo e fuakava ʻo Sīsū. Sangata Malia, ko e Faʻē ʻa e ʻOtua, ke hūfia kimautolu tangata hela, mo e taimi ʻo e mate. Kole kotoa e ngaahi meʻa ni he huafa pē ʻo Sīsū Kilisitō ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻA ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko atu e kau hiva, ʻa ia ko e faihiva lahi ʻa e Palokia Maʻufanga. Ko e hoko atu eni ki he ouau ko ia ʻo e ʻIseso. Pea mo hono fakatapui ʻo e ʻaletale, ki he teuteu ko ia ki he ʻEukalisia. Mau kole kāinga, koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ko ʻetau Tamai ʻi heʻetau feilaulau ni. ʻEiki, ko e kulanoa kimautolu ka naʻe ʻikai ʻa e ʻAfiona. Pea ʻi hoʻo puke nima ʻemau moʻui ʻaki hoʻo fai meesi. Talitali ʻemau ngaahi kole kae ʻumaʻā ʻemau ngaahi meʻaʻofa feilaulau. ʻIa Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻOange ke ʻafio pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homou loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo, ʻoku mātuʻaki totonu mo taau pea ʻaonga mo feʻunga foki mo kimautolu ke mau hanga ʻo fai ia pē mei he ngaahi feituʻu kotoa ʻo māmani, ʻa e fakafetaʻi kiate koe, ʻEiki māʻoniʻoni, Tamai Māfimafi mo Taʻengata, koeʻuhi pē ko Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻA ē naʻa ne fakalato e fatongia ʻo e fuakava motuʻa, ʻaki pē ʻene ʻafeitaulalo hāʻele mai ʻi he natula ʻo e tangata, ʻo ne fakaʻatā mai ai kiate kimautolu ʻa e hala ki he moʻui taʻengata. Koeʻuhi ʻo ka toe hāʻele mai ʻi he lāngilangi ʻo hono māfimafi, tauange ke mau toki maʻusia ʻa e pale ko ē ʻoku mau lolotonga leʻo mo nofoʻaki tali ki ai. Pea ko ia ai, fakataha mo e kau ʻāngelo ʻi langi kae ʻumaʻā e kau ʻalekāselo, te mau hiva fakalāngilangi ki he ʻAfiona, ʻo mau pehē maʻu pē. Hosana, Hosana, Hosana ʻi langi na. Hosana, Hosana, Hosana ʻi langi na. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Ko ia ai ʻoku mau tautāpakine ai kiate koe, ʻa e feitaulalo ka ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni ʻaki pē ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, ʻa e meʻatokoni fakalaumālie eni maʻamautolu. Pō mo e ʻaki ʻo ʻene pekia, naʻa ne toʻo ai ʻa e mā, ʻo ne fakafetaʻi, ʻo ne toki pakipaki ia ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo eni, ʻo mou kai kātoa ai, he ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Hili pē ʻenau taumafa, naʻa ne toe toʻo foki mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē. Pea ne toki ʻoange ia ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni ʻa hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ē ʻe lauikuonga pea taʻengata. Pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki ē, ʻoku mau fakamanatu ai pē pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau momoi hake eni ki he ʻAfiona, ʻa e pane ʻo e moʻui pea mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, koeʻuhi ko e ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona ʻo tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai ʻo tauhi he lotolotonga ʻo ho ʻao, ʻEiki. Pea ʻoku mau toe kole mamahi atu foki ke lotoloto ʻiate kimautolu ʻa e uouangataha tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Telia ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻoku ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki, ke ngāngā ʻi he fofonga ʻo e fumoki ʻo e Siasi, ʻa ē ʻoku lolotonga mafola atu he funga ʻo māmani. Koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻi hono kakai. Pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Falakiko, Kātinale Mafi homau ʻEiki ʻEpikopō, mo e faʻahinga tapu hono kātoa. ʻEiki, ke ke ʻafeitaulalo ange muʻa homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo e ʻamanaki ʻa e toetuʻu. Kae ʻumaʻā e kāinga pekia fua pē, koeʻuhi ke nau mātā e hulungia ho fofonga. ʻAfeitaulalo mai muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ʻa e moʻui taʻengata, fakataha mo Malia ko e faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē ne nau fakahōifua ʻa e ʻAfiona ʻi lalo ni. ʻO mau fakavīkiviki ai koe pea mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi. Koeʻuhi ko Sēsū Kilisitō fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai ʻaki eni ai kiate koe, ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. Ke tau faikole leva ki he ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻaki pē ʻa e ngaahi lea ko ia ne akonekina mai hotau Fakamoʻui. ʻEiki, ʻemau Tamai ʻi hēvani, tapu ho huafa, mai ho puleʻanga, fai ho finangalo ʻi māmani, hangē ko ia ʻi hēvani. Mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai fakaʻaho. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu ʻoku faihala mai kiate kimautolu. ʻOua naʻa ke tuku kimautolu ke mau ʻuhinga ki he fakatauele, fakahaofi kimautolu mei he kovi. ʻEiki ē, ʻoku mau tangia atu, fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. ʻA e feitaulalo ke toka ho melino ʻi he lotolotonga ʻemau ngaahi ʻaho. Pea tuʻunga ʻi he tokoni mo e ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo ʻo talifaki ʻa e toe hāʻele mai homau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisitō. ʻEiki Sēsū Kilisitō, naʻa ke folofola ki hoʻo kau ʻaposetolo ke pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ia melino ʻoku ou foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa e Siasi. Pea ke tuku mai maʻamautolu ʻa e melino mo e uouangataha ʻo e puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio, pea ke pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Siʻi kāinga, ke tau fefoakaki leva ʻi he melino ʻa Kilisitō. Ko eni ʻa e Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne fua ʻo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ā ko kinautolu kuo fakaafeʻi ki he kātoanga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ʻikai taau ke ke hāʻele mai kiate au. Folofola mai pē, kae moʻui ʻa e kiʻi laumālie. Kakato atu e fānau ʻoku hoko mai eni ki heni ʻi he kakai lalahi. ʻEnau toki fuofua tali ʻEiki eni, ʻa ia ko hono tali ʻo e sino ʻo Kilisto. Kaveinga ʻo e pongipongi ni, ʻo e ouau misa ʻo e pongipongi ni, ko e fakatahataha fiefia ʻi he Laumālie ʻetau faʻē ko Malia. Finished? Is it finished? Our brigade? Just No, this one. Is there two? This one. Ke tau lotu. ʻAlā Tamai, ʻoku ke fafanga kimautolu ʻaki ʻa e meʻatokoni mei langi na, pea tuʻunga ʻi heʻemau ʻinasi he misiteli ni, fakahinohino ʻa kimautolu ke mau poto hono fili e ngaahi meʻa ʻo māmani, kae ʻofa makehe ki he ngaahi nāunau ʻo langi na. ʻIa Sēsū Kilisitō ko homau ʻEiki. Miniti ʻe 5 eni mei he 12, ʻikai ke fuʻu mamaʻo mei heʻetau fetapa 12. Tau fakaʻosi ʻaki ia, tau lau fakataha e fetapa, tau anga ki ai he hoʻatā kotoa pē. Fetapa ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki kia Malia. ʻOfa Malia, ke mou he kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻe monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Ko au ko e kaunanga ʻa e ʻEiki. Siʻoto ʻofa Malia, ke mou he kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻe monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. ʻE hoko e folofola ko e kakano. Siʻoto ʻofa Malia, ke mou he kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻe monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Fiefia kimautolu koe ko e Faʻē Tapu ʻa e ʻOtua. Mau kole, mau kole atu. Sēsū Kilisitō ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Mālō atu ke lava ʻetau misa, kau hiva, veinga, tataki lelei kitautolu. Maʻa e ongo tīkoni, Tīkoni Kulisi kae ʻumaʻā Halaiano, kia Pātelesiale Kautai, siʻi lava mai mei ʻAositelēlia, Senilaina kātoa, Pā Mateo, pea ka mo Seniolo. Nau lava mai poupou mai ʻaho ni, ʻe toe ngaahi kau pātele foki nau misa, nau ngaahi palokia, ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu fonua kae ʻumaʻā e tāupoʻou, moutolu naʻe tataki lelei ʻetau ʻū lau folofola, lau kole, pehē ki he Saame, ʻe fie ke fakamālōʻia makehe ʻetau letiō, hono hiki ʻetau fakamafola, ʻe Filiset, pea ko ia ko ena kuo fofola mai he sekelitali, toe ʻapongipongi na, fakahoko ai hoʻomou misa ʻe ono, tau toki fakaʻosi ki he efiafi. Tau kiʻi tēpile fakaʻosi ai mo e fanga kiʻi inu mokomoko. ʻIa ko ia ʻoku mou meʻa mai ko ʻetau pau pehē pē taimi ni, ʻo noa kapau ʻe kakato ai pē ʻetau matapā. Pea faifai ange ʻi ha taimi kuo fetongi mo e ʻōlita ko eni, ʻoku te tau fakavavevave, lue lelei pē. Sio ki he ngaahi feʻamokaki. Ka ko ia ʻoku ʻofa lahi ʻaupito, mālō e lava ʻetau misa, tau toki feʻiloaki pē ʻapongipongi. Tapu hā e huafa ʻo e ʻEiki. He ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne faitokoni ʻaki kitautolu. Hangē ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOua ʻe fiemālie, ka ke mou ʻofa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. Fakamolemole mou kiʻi pasipasi mai ki heʻetau kau fua tali ʻeiki, lava ʻenau tali ki he ʻaho ni.